Tere päivästä! Postimehe sõjastuudio alustab. Üsna üllatuslikult saabus täna Eestisse visiidile Ukraina peaminister. Meil on stuudios vaatleja Raivo Vare. Tere päevästä! Tere päevästä! No, kui vaadata Ukrainat sellist sõdivat riiki, siis kui suurt rolli Ukraina juhtimisel ja Ukraina poliitikas üldse mängib peaminister, eriti kui arvestada asjaolu, et tõepoolest kõik otsused ju võetakse vastu presidendi või presidendi administratsiooni poolt? No täpselt nii ongi. Otsustustasand on läinud selgelt pankavõele ehk siis presidendi administratsiooni tasandile ja sinna on ta jäänud juba tükka aega tagasi. Aga igapäevast majandamist ja igapäevast korraldust tuleb ju ka teha. Ja noh, kuna seal on ka kõik sõjaga seotu on viidud nagu sinna, siis seal väga palju aega selliseks igapäeva elu jaoks ei jätku. Ja igapäeva elu korraldavad ikkagi võimuorganid, täitevõimuorganid eesotsas valitsusega, kubernerid, nii-öelda oblasti administratsioonid ja see on tegelikult ja kohalikud omavalitsused ja see on see liin, mida esindab siis ka peaminister, kes peab loomulikult omama presidendi usaldust, aga kellel on oma töölõik aretada ja ma arvan, et ka väga paljud asjad, mis seonduvad konkreetselt finanseerimistega, mitmete programmide finanseerimistega, koostööprojektidega ja nii edasi, need ikka käivad ka valitsuse kaudu. Juba ainuüksid ja juure peavad käima sellepärast, et partneritel on see niimoodi, noh, ei saa teisiti olla, eks ole. Nii et jah, võib-olla otsustusõigust liiga palju ei ole suurtes asjades, aga kõiges muus ikkagi tegelevad nemad kõigega, nii-öelda tagala kindlustamisega. Tulles nüüd sõjasündmuste juurde, et rindel liikumisi väga palju ei toimu, aga üllatavalt on viimane kuu või natuke rohkem toonud ikkagi päris ulatuslikke õhurünnakuid kaasa ja kahetsusväärsel kombel on nüüd päris kehva olukorda sattunud Harkiv, kes on üsna piiri ääres ja teda rünnatakse nüüd nii droonide, rakettide kui ka juhitavate pommidega. Kaua nad niimoodi vastu peavad või kui hull see olukord neil on seal? No hull on olukord sellepärast, et selle tõrjumiseks ei ole piisavaid vahendeid. Aga siis me oleme näinud, et Kiievi ründe katsed üldiselt ega väga õnnestunud ei ole. Natukene mõnikord on mõni rakett läbi libisenud, aga üldiselt enam ei õnnestu, sest õhukaitse on piisavalt tugev. Aga samal ajal teistes punktides lihtsalt ei jätku neid vahendeid ja Harkov on üks nendest kahjuks. Ja ma kardan, et ega seda protsessiga jätkatakse. Vene televisioon on näidanud siis uhkusega seda, kuidas nad neid uusi suurpomme juhitavaid valmistavad tegelikult, kus nad on läinud üle võimsamate versioonide peale 1500 ja isegi 3000-lised ja see on ju nõukogudeaegsest nii ei ole tehtud, need on kõik varust võetud, aga pandud tiivad külge ja siis kasutatud, aga nüüd nad tahavad uut võimast sellist lainet tekitada ja see näitab, et tegelikult on tõsi taga ja neil aja aken või võimaluste aken on puhtehnilistel põhjustel nii kaua, kuni ükskord saabuvad uued hävitajad. F-16, sellepärast, et nende võimekus nii-öelda rinde tagusest soonis rünnata neid samu pomme kohale toimetavaid ja tavalisele õhukaitsele ulatusse mitte sattuvaid Vene sõjalennukeid on päris suur. Ja see võib olla pilti muuta, aga me teame, et nende lennukitega on üks kurb epopea, mis on kestnud ja kestnud ja kestnud. Nüüd on nagu kuskit pidi ots lahti saadud, aga ega kogused on veel väiksed. Esimene partii 6 lennukit ja kokku 60, see tuleb alles juulist alates ja see võtab aega. Nii kaua on venelistel aega sellega tegeleda ja nad tegelevad. Ja muidugi, mis oli veel näha, oli juba ettehoiatatega Ukraina luure poolt, et nad koguvad rakette, koguvad nii-öelda ründevahendeid just nimelt õhurünnakute uue laine jaoks, sest mida näitas praktika, võt vahepeal nad tegid seda väga siukse õreda intensiivsusega ja see näitas, et sellega tulevad ukrainlased suhtest hästi toime. Aga massiivsete rünnakutega kahjuks ja õhukaitsevahendite puudumisel ei suuda. Ja nad siis kogusid ja nüüd on neil siis mingi tagavara tekkinud, mida nad siis nüüd lainetena kasutavad lisaks sellele pommiloole. Eks ole. Ja kus juures siis nad on ka kasutusele võtnud kõige viimase põlvkonna analoogi, mitte omavad nõnda nimetatud Putini lemmikväljend, tsirkoonraketid isegi. Kaks tükki lasti just neile tõju tsirkoone välja.
noh, me teame seda Kinžallide lugu, mis tegelikult osutus ülespuhutuks ja nad ikka võeti rajalt maha, eks ole, ka seekord võeti maha, aga tsirkoonidega on juba keerulisem, sest nende kiirused on veel kordades suuremad ja aga täpsus õnneks mitte. Aga noh, kui neid liiga palju on, siis on probleem. Ja mis on veel välja tulnud nende rünnakute käigus, midagi ei ole teha, tuleb välja, et ikkagi kiibid liiguvad. Kiibid liiguvad Venemale, vaatamata kõigele. Ja kui me võtame praegu selle aluseks, mis on teada, siis kuni miljardi eest on tegelikult kiipe liikunud Venemale. Kui me vaatame nüüd teistpidiseid rünnakuid, ehk siis seda, mida juba Ukraina viimase aasta jooksul suudab teha, Venema kahjustamisel, ehk siis Ukraina suudab rünnata Venema strateegilisi objekte Venema enda territooriumil ja selliselt, et sellel on ka mõju. Ma mõtlen siin praegu just naftatöötlemistehaste rünnakut. Viimane rünnak, millest hästi palju räägiti mõned päevad tagasi 1000 kilomeetri kaugusel Ukraina piirist. Ukraina ise on öelnud, see oli edukas operatsioon, aga see on toonud kaasa USA administratsiooni kriitika, kes järjest tugevama rõhuasetusega ütleb, et nad ei taha näha, et Ukraina ründaks Venema territooriumi. Mis see siis nüüd on selles sõjas? No me võime ju igasuguseid oletusi ehitada, alates sellest, et on mingid kokkulepped, millest me ei ole teadlikud ja lõpetades sellega, et tegelikult on tegu sellise klassikalise lääneliku Vene hirmuga eskalatsioonist ja nii-öelda soovimatusega selle hirmu tõttu eskaleerida. Ja loomulikult on ka selge, et siin on mängus ka sisepoliitilised huvid kahjuks just naftatehastega seoses, sellepärast, et Ameerikast on avalikult välja öelnud, et sisuliselt, et Financial Times juba esimeses loos juba tuli see välja, et nad kardavad, et Vene naftatehaste ründamine toob kaasa naftatoodete hinna tõusu maailma turgudel kaasa arvatud Ameerika Ühendriikides presidendi valimiste eel. Ja nafta, ütleme niimoodi, autokütuste hinna tõus presidendi valimiste eel on alati olnud väga oluline faktor, mis mõjutab valijate meelsust. Ameerikas sõidavad suurte autodega, nende jaoks on see nii tähtis. Ja see tähendab seda, et nüüd püütakse sellega nagu mitte häirida president Bideni kui istuva presidendi šansse sellega seoses. Ja see on üks tõenäoliselt samuti põhjuseid, kuigi peab veel tükk aega mõtlema, miks see peaks üldse nii olema, sellepärast, et reaalne pilt on ju selline, et kui venelaste võimsused on 4-15% naftatöötlemisvõimsused on langenud ja see kahju, mis nemad sellest saavad, on ka üks teema osa, aga teine teema osa on see, et siis ju seda toornaftat, mida selle töötlemise jaoks on vaja, tuleb ju kuhugi neil ikka panna. Ja siin on sanktsioonid ju ka peal, eks ole. Ja nüüd on siis küsimus selles, et siis nad peavad uhama seda toornaftat rohkem hoopiski rahvusvahelistele turgudele välja, olgu seal hindudele, türklastele või hiinlastele, eks ole, aga see ei tohiks ju mitte sugugi tõsta nafta endu, vaid pigem ikkagi suruda neid allapoole. Et kuskil on nagu selles loogikahelas veel midagi puudu, mis ütleks, et noh, miks see nii on, sest praegu on tõesti hinnad natukene kasvanud naftale ka. No midagi ei ole teha. Sõda tõi kaasa ka hinnatõusu Euroopas ja Euroopa kõigele vaatamata pidi jätkama sanktsioonide pakettidega, mis siis, et see majanduslikult kahjustas nende oma elanikkonda ka. USA sellega riskida ei taha. Ma arvan küll, jah. Ja tegelikult ega see USA suhtumine täna on ju tegelikult väga ambivalentne, sellepärast, et keegi analüütikutest on juba ka prominentsetest märkinud, et noh, mida siin ukrainlaste kallal õiendada, kui ise ei suuda, eks ole, abipakettigi kokku panna või ära saata, nii-öelda ära koputada ja ära saata, eks ole, täiesti ebademokraatlikul viisil, nagu see praegu Ameerika Ühendriikide esindajate kohas toimub. Ja see on nüüd see koht, kus tegelikult on tal õigus, aga see ei tähenda, et nüüd sellist suurt pilti nagu Ameerika tahaks muuta. Nad tahaksid, et see sõda tõenäoliselt oleks sellisel viisil, et noh, et Venemaa ei järrituks liiast, et oleks võimalik, muuses vahepeal on läinud käima uuesti initsiatiivid tuumarelvastuse kontrolli ja piiramise teemadel. Mõlemalt poolt on tehtud avalduse, et võiks sellega jätkata oma vahel ja võtaks veel Hiina ka kampa. No ütleme niimoodi, et seal on veel teisi asju, mis pakuvad vastastikku huvi ja võib-olla sellepärast ollakse ka rohkem tundlikud ka Washingtonis selles suhtes, mis juhtub Venemaga. Samas Ukraina jaoks ei ole isegi valikud, sest noh, Washington ei ütle ühtegi halba sõna selle kohta, et pommitatakse tsiviiltaristut, see, et pommitatakse elektrijaamu,
et hävitatakse elukondlikku keskkonda, sisuliselt üritatakse muuta linnades elamise inimestele Ukrainas elamiskõlbmatuks venelaste poolt. See on okei. Aga millegi pärast, jah, teistpidi ei tohi mitte midagi teha. Nüüd ma juhiks ühel tähelepanu, kui oli juttu, et tehakse naftaga sellised rünnakud nafta töötlemisvõimsustega ja nüüd üha kasvavad need võimsused. Räägitakse isegi, et kunstliku aru on võimalik juba olnud ukrainlastel kasutada just nende üle 1000-kilomeetriste droonirünnakute puhul. Seda on tehniliselt ka vaja, muidu võetakse võibolla muidu rajalt maha, aga mis on veel, nad ju paraleelselt ründavad ka olulisi sõjatehaseid. Ja on rünnatud raketi chippe valmistavaid tehaseid, mitmesuguseid muid seadmeid valmistavaid tehaseid. Konkreetselt nüüd viimane rünnak, millest nüüd uus riigisekretär Blinkeni avaldus tuli, et meie seda ei toeta Venema ründamisest ja Vene objektide ründamist, tuli ju sel hetkel, kui rünnati lisaks naftatehasele, mis on niisugune Kamskis väga oluline. Selles klastris on veel üks tehas, mida rünnati ja see on Jelabugas ja see on tegelikult hoopis shaheedide tüüpi, need samad kurikuulsed Iraani shaheedid, nad on käima pannud seal iranlaste abiga selle tootmise ja seal üliõpilased, kohaliku ülikooli üliõpilased siis panevad neid kolmes vahetus konveieril kokku ja see sai ka tabamuse ja väidetavasti päris korralikuse tehas, aga koos sellega ka mõned üliõpilased ja see on nüüd ka nagu kahe silma vahele jäänud, et noh, mida siis veel sõdivas väikeriigis saab teha, kui suur ja kole ja ülekaalukas vastane kallale tuleb ja sa ei tohi isegi käed selja taga, sa ei tohi mitte midagi teha ega vastu hakata sisuliselt, ainult lasta oma territooriumil asja kulgeda. See ei ole õiglane ja kahjuks siin on mingid teised kaalutlused, mis prevaleerivad õigluse üle. No kui me vaatame korraks selle rindejoonega üle, siis erilisi liikumisi seal tõesti ei ole, aga see ei tähenda, et lahingutegevust ei toimuks ja see ei tähenda, et inimesed surma ei saa. No tegelikult ikkagi Donbassis on seda lahingutegevust üks jagu ja tegelikult selle põhjuseks on ka üks väga lihtne asi. Putin on nõudnud, ta on ka deklareerinud, mitte ainult nõudnud oma sõduritelt, vaid ka deklareerinud, et ta tahab jõuda mille? Tema administratiivpiirile, sest ta on ju kuulutanud need juba enda omaks, need oblastid. Ja selleks on vaja siin rünnata. Ja teine suund, mis on päris oluline võib-olla, on see, mis on siin lõunas Zaporožje kandis. Siin on ka nagu päris tõsiseid lahinguid vahepeal peetud, siis on jälle nagu tagasi tõmbutud. See on ohtlik tsoon lihtsalt arusaadaval põhjusel, kas taurijad lõigatakse läbi või mitte. Kusjuures Putin juba teatas rõõmsalt, et ta on siis nüüd selle raudtee valmis saanud, mis siit lõunas kulgeb, on passist otse mööda maismaad, sest Krimmi silda ei saa kasutada korralikult. Ja kolmas koht on muidugi Dnepriäärne, sellepärast, et siin kardetakse, et need platstarmid, mis ukrainlastel on õnnestunud luua, et kui neid hakatakse laiendama, siis on see väga kiire otse tee, 60 kilometrit ja on otse Krimmi juurde väljapääs ja see on lage step siin täielikult. Nii et noh, selles mõttes on aru saadav, et tegelikult võitlus käib, aga kui nüüd mina vaatan selle peale lugedes seda, mida ka sõjaspetsialistid arvavad, siis üldiselt tundub olevat, et siin on pigem see selline noh, kaitsepositsioon ka Venemaal, sest jõudu kõikidel rinnetel rünnata ei ole, aga eeldatakse, et siin Donbassist tulevad veel Venema uus rünnakulaine nüüd, kui maa taheneb ja hooaeg võimaldab, sest jätkuvalt on võimalust aken venelastel ülekaalukas varustatuse mõttes ukrainlastega võrreldes. Praegu Sõrski, Ukraina uus ülemjuhataja, ütles ju otse välja, et meil on raske relvastus 1:6 suhe. Et seda kvaliteetse tööga üritatakse korvata, aga see on Ukraina kahjuks. Ehk siis tegelikult ikka venelastel on seda massi palju rohkem veel. Ja see veel kestab kuni võibolla sügiseni välja, nii et vaevalt, et ukrainlastel väga palju peale tungi võimalusi on. Aga venelastel ühel suunal veel võib olla ja see on tõenäoliselt seal Harkivi poole, põhja poole Donbassis. No tegelikult vaatlejad on juhtinud ka tähelepanu, et venelased on juba hakanud kasutama rohkem soomustehnikat. Et noh, et ühelt poolt võib selle põhjustada asjaolu, et on juba piisavalt kuiv ja seda saab kasutada, aga teiselt poolt tõenäoliselt on juhitud, muidu sellel on tähelepanu juhitud, et tõenäoliselt venelased natuke läksid ka selle õnge, et hästi palju räägitakse, kuidas ukrainlastele ei jätku laskemoona ja nad on muutunud nagu julgemaks. Muidugi, kindlasti kohe ja ega see vastab ka tõele, aga mida nad ei osanud arvestada oli see, et ukrainlased väga osavalt asusid kasutama rallidroone. Ja tegelikult soomustehnika kaotused on kohe kasvanud ka venelastel lihtsalt selle pärast, et jah, mürske ei jätku,
tuli nii-öelda millega enne ukrainlased silma paistsid, et nad võtsid kolonnid maha kaugtulega. No nüüd võetakse droonidega peaaegu sama hästi maha ja see on tekitanud uue olukorra. Aga mis on halb on uudis on see, et ka venelased on saanud droonimajanduses endale natukene taset juurde ja nad on praegu ikkagi päris palju kahju tekitanud kui Ukraina poolele nende droonidega, mitte ainult pommidega, millest me juba rääkisime, nende planeerivate pommidega. Praegu me näeme kaardilt ka, et seal lõuna pool eriti märke ei ole. Kas nüüd on juba jõudnud kätte see aeg, kus seal lõunas on see suur vesi ja seal nagu ei saagi eriti liikuda või millest see põhjustatud on? Praegu ei, ei, see on step vastupidi, see kuivab vasti ära, nii et tegelikult on neil varustusprobleemid, neil ei ole nii-öelda võimekust sinna sellist tulejõudu veel olnud kontsentreerida, mis on vajalik ja nad ei ole seda ka vist prioritiseerinud arvates, et see midagi hullu veel ei tähenda, sest ikkagi mehi on vaja. Nad on ju väga palju seda liharünnakuid kasutanud, kus on seda nimetatakse liharünnakuks, kus siis inimesi pannakse magama nii palju kui vaja. Nii et Ukraina poolel lõppesid vahepeal padrunidki otsa, ei jõudnud lihtsalt vastu nii palju tulistada ja see tähendab, et neil lihtsalt on nüüd uus laine tulemas peale. Mehi ja siis nende võimalused ka jälle koos selle kasvavad, sest no midagi ei ole teha. Ei ole nii, et ainult tehnika sõdib, ikka on vaja inimesi selleks. Ja muuses ukrainlased on väga edukalt ka teinud takistavaid või ennetavaid või profilaktilisi rünnakuid omalt poolt, võtnud maha komandopunkte, võtnud maha ladusid, võtnud maha drooni operaatoreid massiliselt isegi. Nii et noh, need on teinud nagu nii palju kahju, et seal lõuna suunal lihtsalt ei jätku ressurssi veel. Ja noh, me näeme, et tegelikult raske tehnika puuduses olev Ukraina hoiab ju platstarmi Dnepri vasak kaldal tänu sellele, et neil on suurtükiväe tugi teiselt kaldalt, paremal kaldalt, kus on siis kõrgustikel need suurtükid. Ja nad on sellega väga edukalt toimetanud, vahepeal mürskude puuduses nii edukalt ei olnud, aga suutnud ikkagi takistada venelaste peale tungi nendele platstarmidele. Aga platstarmidel olevatel jõududel ju tehnikat on vähe. Nii et noh, selles mõttes see on selline patiseis natukene ja kui venelased väga tugevalt suruma hakkavad, siis võib olla see natuke keerulisem see elu seal. Aga samas jällegi nad on tugevdanud, nad on kaatreid endale saanud juurde, need ühendusteid paremini korraldada üle jõe ja nii edasi. Dnepr on seal laimuses. No kui rääkida inimestest, ehk siis sõduritest, siis omajagu probleeme on ju ka Ukrainal. Ja neil päevil ongi Ukraina president allkirjastanud otsuse, millega saab rindele saata juba hoopis nooremaid sõdijaid. Ehk siis see vanuse piir on nüüd 25 peal. See näitab, et Ukrainal on ka probleem sõduritega. No väga suur probleem. Siin üsna hiljuti avaldati ka mingid andmeid küsitlustest, mis näitas, et alla 10% olid valmis vabatahtlikuna minema. Ja see on juba väga väike number ukrainlaste kohta, aga see seadus ei ole uus. See on tükk aega seal vindunud ja nüüd lihtsalt president kirjutas alla, sellepärast, et see suur seadus, mobilisatsiooni oma, ikka veel vindub parlamendis, mis peaks nüüd nägema ette terve rea muid täiendavaid abinõusid mobilisatsiooniga seoses, aga seal on vaidlused väga suured poliitilistel kaalutustel. Esimene eelnõu variant võeti ka tagasi parlamendist. Seal on lahkarvamus isegi presidendi enda parteis, ehk siis rahvateenri nimelises parteis, nii et see on palju keerulisem lugu, kuidas see õnnestub. Mina ei oska praegu kommenteerida, päris igapäevast ei jälgi seda käiku, aga seda ukrainlastel on vaja. Sõrski andis väikese vihje, Sõrski on siis uus ülemjuhate, andis väikse vihje, kus ta ütles, et võib-olla nii palju mehi nüüd ikka vaja ei ole, nagu algselt räägiti poolest miljonist. Et saab vähemaga, et ta on suutnud käima panna ka rotatsiooni, mis oli üks põhiprobleeme, et 2 aastat rasket sõda, 42,5 aastat keskmise vanusega kaevikutes mehed, eks ole, no lihtsalt ei jaksa. Et on vaja roteerida, on vaja vahetada ja see on sõja üks kuldreegleid. Ja no, nüüd siis tundub, et mingil määral on see saadud käima ja siis nüüd konfigureeritakse täpsemaks seda lõpliku seisu. Aga fakt on see, et Ukrainal on vaja mobilisatsiooni. Venemaa praegu mobiliseeris korraliselt 150 000. Tal on veel iga kuu tuleb 30 000 nii-öelda kontraktiiga sõdurit juurde. No midagi ole teha, siis Ukraina sellega võidu joosta ei saa, aga tal on ka paar 30 000 vaja ikkagi iga kuu juurde sõdurit. Aitäh, Raivo Vare, tulemast Postimehe sõjas stuudiasse. Ja aitäh ka kõigile neile, kes meid vaatasid. Postimehe järgmine otsesaade on eetris homme. Seniks lugege uudiseid postimees.ee.